Donald Trump anasankhidwa kukhala president wa America 2016. Timu imene anaenda nayo pa campaign anakhala nayo up to 2018. Kuyambira nthawi imeneyi wakhala kuchotsa ma advisor akalikali amene anamunyisa chisankho 2016, amaenda nawo pa campaign, amateteza boma. Kuyambira 2018 up to 2020 iyeyu amachotsa anthu amenewo. More than 65% ya anthu amene anawo mboma anawachotsa. Tinazoona 2020 pa chisankho, the guy was vulnerable, analuza my elections with Joe Biden. He was out of government. Bashar Assad ku Syria anachoka mboma chifukwa opposition imanyengerera akuluakulu aboma lake ndikumatenga kumachita defect. Ena amphamvu zawo anaphedwa ndi America. By 2024 he was vulnerable, anathawira ku Russia ndikusiya boma. Prigozhin ku Russia amatumidwa ndi anthu akunja kuti athane ndi Putin. Cholinga cha Tsamunda amafuna Vladimir Putin akhale vulnerable. Timazoona kumalawi kuno opposition akafuna kulimbana ndi boma makamaka president amathana ndi Naseko. Chimene amachita amalimbana ndi anthu omuzungulira president, especially nduna za boma. Amatuza kuti auje abachakuti, auje ndoipa, this and that. Ndeti mapempha Professor Peter Mutharika mukhalo samala para anthu ena mboma limeneli akupanga propaganda. Mukakumana zikuoneka kuti muli limodzi, koma kapita kuseli akuchita meeting ndi mala Congress. Inu tinazoona 2018 Saulos Chilima sanangogalukira, amatuma anyamata amene amanyoza nduna za DPP. Amapita pa social media anyamata aja ndikumanyoza nduna za DPP komanso anthu omuzungulira EPM amene akuti anthu amene wandoipa, anthu amene wandakuba, this and that. Leronso tikuziona ena akuna kuti ayi mukumunyoza Jenny Ansah. Kodi pakati pa Jenny Ansah ndi ife Abakili TV amene wamba kunyoza boma ni nani? Chifukwa ifeyo timateteza EPM, sitimateteza wina aliyense kuboma. Tikaona munthu wina wake akufuna kugwira EPM amene amakhala ndani wa Abakili TV. So amene amenewa azungudwa ndi ma-advisor amene amadana ndi EPM. Ma-advisor amenewa akumatuma anyamata kumanyoza nduna za EPM, kumene kuti ayi nduna zimenezi ndi zoyipa. Tafera kaye nyamata. And moreover, anthu amenewa anatuka DPP, ena anali independent, ena anali kwa nankhumwa. My Jenny Ansah awatenga kukhala ma-advisor, achite zawo advisor, osakhala kusokoneza chipani. Akutuma anyamata pa social media, mupange cheki, mupeza mapeji amene akuchita sponsor Jenny Ansah. Mapeji amenewa akunyoza nduna za boma, mapeji amenewa akunyoza EPM. Amayi anzanga tikhale wothokoza chifukwa zikuonetsa kuti Professor atilemekeza ife azimayi. Pa kampeni tu amachita kupembedza. Professor amatchulidwa kambirimbiri kupembedzera kuti ayi ine ndidzagwira bwino ntchito ndi president. Kungowa mboma amemba kudzitukumula ndikumazitenga ngati iwo ndi president. Njiro amene kwene autenga. Chifukwa khadi mapeji timeneti tikuchita support kumene kuti ayi Jenny Ansah ndi president wakutsogolo. Who told you that? Kuna kuti Jenny Ansah ndi president wakutsogolo. President wa dziko, one president at a time. President wa dziko ndi Professor Peter Mutharika. And we will not change that situation. Ndipo wina ifeyo ngati Malawi tikunena kuti long live EPM. EPM mwakamukufunira zoyipa 2020 kuti ayi chisankho cha 2019 anthu amatuza kuti ayi EPM amwalira. EPM anakhala zaka zonsezi pa campaign anthu amene akuti ayi EPM sakuyenda, EPM this, EPM that. Koma EPM anaona chisankho. Ena amachita mafizo 2025 mtauni ya Blantyre. Anthu amayenda ndikuchita mafizo akuti campaign. Koma EPM sakuyenda mafizo aliwonse. Anaona chisankho
and he's still there. Some were saying no, Sakafika, you are here. What does that mean? Why did they think kuli sinifika kuno? Amarja kuli sinifika kuno. Why did they think I will not reach the north? Why? Ndikufusa ino kuli banda. Yes. Yeah. Amachina kuli sinifika kunoko. Why did they say that? Your physique and your stamina. Of course, critics have been saying no, he's not going to make it to the north. Oh really? Well, I'm here.